Hello, my beautiful people. Now, welcome back again to my channel. Na me be the Warri girl. I greet all of una according to una time, according to where you dey hear me from. Happy New Year to all of una. To my new viewers, oh, thank you say you see this channel. Thank you so much say you open this video. I beg, as you come today, may you try like this video and may you still drop your comment, subscribe. To all my returning viewers, I appreciate all of una. God go bless una. So my people, the story wey I carry come for una today, na because una know say me, I be footballer too, shey you understand? I go dey read this one. So our brother Ayiri Emami, una know say dey host five-a-side. On New Year Day, na so dem wrap the thing up o, no be small gbedu na happen. From food competition, dem finish that one, dem still go play football. People like the Lodono, you know say Nathaniel to all of them, they come. We see Azubike, we see even the Warri Wolf supporters them. When they come scatter ground that day, they scatter with music. Shey you understand? So my people, the New Year celebration for e compound no be small thing na happen. For the tournament, na Idimi Jakpa of Okere community wey dey for Warri, na dem na come still win the Opuru competition. So my people, I wan drop video for una, make una see how the whole thing go. We see Super Eagles, current and the ones wey dem don play pass before, dem still come this competition. Hey, you know say this kind competition of when everybody don come back from December like this, when dem don come house, na this kind tournament e dey sweet well well that time. So if you see, you go see a lot of people from Mowo, all those side wey dey go play ball that day, you know. So my people, make I drop am for una, make una see how the whole thing go. I go see una again for my next video. Make una enjoy. Bye. Give me that. Send me that video wey she dey collect the jersey. Boss. Yes, sir. Morning. Happy New Year, boss. God even come frustrate una. God frustrate una effort. Hey, get regard for this pressure. They're not just the guy they win. buy machine sef. Today, I dey okay. Hey, Larry. Finish your work, my brother. He's the man. This is my brother. Eh? Until the kingdom come. 4.5 million. 4 million. Ah, Misa, hurry up. Bring one come. That one, that 1.6.